Кадышевтің адынаң культура кініндегі теелбек залында пу кӱн соох таа полза, илееде кізі чыылыс парған. Аймах частығ, ӧӧнінде чиит улус Сибирьдегі теелбекчілерге уғаа чахсы таныс саблығ чайаачы ус Андрей Зелтиннің мастер-клазына кӱстеніп килген. Андрей Петрович Кемеровтағы губернаторның Сибирьдегі «Калейдоскоп» теелбек театрының ӧӧн балетмейстері. Аны постың пай пілізінең, опыдынаң ӱлезерге Кадышевтің адынаң культура кіні ӧнетін хығырып алған. Прай пістің Хакасиядағы аймахтардаң, городтардаң хореографтар хайдағ-да хынып килділер. Пу семинарда апарчатхан ӧӧн балетмейстердің Зелтин Андрей Петровичтің ады тиксі истілче пістің Сибирьде. Аннаңар даа аның адын истіп, пістің теелбек салчатханнар, хореографтар прай даа чыылыстылар. Андрей Зелтин чонның даа, амғы тустағы даа теелбектерні пӧзік синде турғузып пілче. Ӱгредіглік чыылығны ол чон чайаачызынаң асхан. Аалҷы кізее чахсы хабасхан Анна Светлакова. Ол Кемеровтағы культура университедін тоосхан. Анаң 2 чыл мының алнында Ағбанда Роман Чехириннең хада амғы хореография баледін тӧстеп алған. Ӧсчеткен тӧлні теелбек саларға ӱгретче ідӧк Асхыстағы культура туразының тоғынҷызы Раиса Чертыкова. Ол пу кирекке 35 чыл пир салған. 2016 чылдаң пеер таныҷах группадағы 5-10 частығ 40 олғанның чайаачызын тилідіп айғасча. Хоза піліс аларға хайди даа оңдай тапча. Мастер-класстар олар уғаа тузалығ. Піске кӧзітчелер теелбектің движениелер, народный танец адалча, современный танец. Піс аны кӧрчебіс, позыбыс теелбекті салчабыс, и анаң палаларға кӧртчебіс. Кемеровтағы теелбек театрының ӧӧн балетмейстері Андрей Зелтин Хакасияда тілем полбинча. Тоғызы кӧп тее полза, республикадағы хореографтарға чон танецтерінің паза амғы теелбектернің частарын хынып ас пирген. Кӱн тооза оларны кӧп ниме ӱгредерге маңнанған.